Mamsi, kembali lagi di Tanya Bosi. Nah, kali ini akan ada pertanyaan dari salah satu ibu hamil nih. Pertanyaannya adalah, batuk kering sampai malam apakah bahaya kepada janin usia 22 minggu? Kira-kira gimana ya jawabannya? Kita langsung tanya sama Dokter Jeffrey. Silakan Oke. Bu. Intinya sih kalau ibu ada keluhan, entah itu batuk, entah itu nyeri, entah itu flu dan macam-macam, entah itu demam, ya bisa berdampak pada janin. Terutama kalau batuk itu kan kita ada kontraksi ya dari otot perut juga. Nah, kalau ada dedek bayi di sana juga akan terganggu, bisa memicu kontraksi juga gitu ya. Nah, saran saya ini dievaluasi lagi batuknya sudah berapa hari. Kalau setiap hari sudah berapa lama? Apakah batuknya ini kan penyebab batuk cukup banyak ya, bisa karena infeksi, bisa karena alergi, bisa karena eh, infeksi alergi atau mungkin ada masalah di saluran pernafasannya, mungkin iritasi dan macam-macam. Kalau batuknya udah lebih dari 3 hari, lebih baik sih periksain. Nanti ke dokter dibantu obat untuk meredakan batuknya. Banyak kok obat batuk yang bisa meredakan keluhan batuk yang aman untuk ibu hamil. Bisa seperti itu supaya nggak terus batuk. Kalau batuk terus, apalagi istirahat, ini malam-malam ya, sampai Iya, malam. Oh berarti sampai malam pun bisa kambuh, ya nanti jadi istirahat terganggu. Kemudian janinnya juga, kalau kita batuk kayak kegoncang-goncang loh, dia di dalam tuh jadi kurang nyaman, bisa memicu kontraksi juga gitu. Jadi jangan jangan dilanjutin. Kalau udah 3 hari atau bahkan lebih, sebaiknya diperiksain ke dokter. Dicari tahu penyebabnya apa nih batuknya. iya benar. Benar sih. Orang kalau bersin aja kadang kita ngeri-ngeri sedap ya Dok kalau lagi hamil. Ada Gitu. juga kan yang batuk lama-lama ininya sakit, perutnya, dadanya sakit karena Iya, kontraksi terus kan. benar. Apalagi Jadi kalau tiap hari, wah bahaya juga. iya, Nah, jadi kalau udah batuknya kelamaan harus segera diperiksakan ke dokter ya Mamsi. Jika Mamsi ada pertanyaan dan juga ingin sharing seputar kehamilan dan juga menyusui, bisa langsung sharing di Bosi Family di Telegram. Bosi, kawal perjalanan mengasihi.